Witam gryfnie, no to już mamy, mamy 8 deka drożdżów, kilo mołki, 15 deka cukru, pół litra mleka, 2 jajca, 6 samych żołtków, kole 20 deka masła, zdziebko cukru waniliowego, 2 łyżki octu winnego, jakieś pół kilo marmelady, ze 10 deko puder cukru, no i flaszka oleju, do kupy na pół kilo szmalcu, idzie też dobrać kielonek szpritu albo 2 kielonki rumu, a jak w to to i marmelady ze rózy. Medykujecie można i że ją wam byda sam eklerował jak się kreple parszczy, a ty już od łuńskiego szwortku blangawcyć na nie nie poradza, bo mi jeszcze dzisiaj pieronim się po nich chepie. Ni wtore to ci byli takie happy, takie fes przepadzite i że na ten tłusty szwortek naforantowali tych krepli tela i że ich ni skorzy nie poradzili zmucić, zmamlać, a we piątek to ci już nie było, bo nie, to nie szło już ich weczka, bo to już przecańć po tłustym szworku, prawda? Jóżek sam zgodą, co ten czas festelnych balangów, bigli, biesiadów, te cołkie zapusty, albo jak insi go dają rozpusty, trwają od nowego roku, aż do ostatków, aż do tego śledzia. Po kierym jest szczoda popielcowo, no i fajran z tańcowaniem i karnawalowymi uciechami. Kiejsi, że ktoś ci wyczytał i że ten gryfny, dobrotliwy charakter Ślązoków pokazował ci się wrósł i we tańcowaniu, we saniówkach szlichtadach, we kolędowaniu i we szumnych tańcowaczkach. Szykowne, wysztafirowane, ucieszne działchy tropili się, co by w ten czas znojść, chycić przyszłego chopecka z kulitego i że bez post po tej szczodzie popielcowej będzie już na to za nisko. Jeszcze moja starka Klara na te 3 ostatnie dni zapustów, niedziela, poniedziałek, wtorek, go dali kusę dni. Kiejci to wszystko furt i to niejno modzioki, fest szpasowali, fimlowali, kiej sprawiali te szliffarty, kiej też tańcowali bez cołki dzień i noc, aż do padnięcia i kiej jeszcze modzioki przeblikali się ku temu za Żydów, Cygonów, ostomaj tych Tatarów, za dziadów kalwaryjskich i ostomaj to gadzina, wiecie, takie bery, capy, wilki, co tam jest. I w to by tam, co nie godą o tym, we te ostatki to zawdy było mocka uciechy, szpasu, kasprowania dla wszystkich. I jeszcze człowiek, jeszcze każdy nie skorzy dował pozór, każdy człowiek dyrekty zrespektował, nie skorzy ten srogi post. I wiecie, kiedy sam już przykwanską się łoński tydzień do piekał uwidziałek, co roztomaj te mądroki zbajslowali sam richtyczny śląski babski cumber. I wtore oszkliwce go dali, co go takiejsich bezmać wypokopili babski cumber krakowskie handlery, ale to naisto nie ma tak do ostatka prawda, bo już też moje samtejsze starożki wspominali o tych babskich cumbrach zrichtowane bez same baby we dusty czwartek. Tańcowali w ten czas i śpiewali, smycyli po sztrekach, albo i na rynek takiego sznejmana, telarze sprawionego ze grochowiny i słomionki. Mianowali ci go razinku cumber, a na ostatku stargali ci go do ementu kajsik benojsrokszym w mieście placu. Czytałeś ci też, i że słówko cumber to się wandluje od jednego birgemajstra, no nie poradza teraz spokopić z jakiego miasta, kiedy był tak srogim łoszkliwcem, gizdym, soroniem, a kiedy są bezmać świtnął w kalendarz, kipnął ci genau we tłusty czwartek. Jeszcze kaindzi, stare baby trafiają się we szynku, a kej mają już mało wiela pod mycką bierą srogo pupa, takiego kaspra i pędalują śniem od chałupy do chałupy, od komina do komina, ale ino tam, kaj są jakieś ich dziołchy na wydaniu. Co by ci łodnich wycygani jakiś ich fan, za kiery nie skorzy, te istne freli będą musieli zabulić. Są też takie, co godają, że poznańskie baby we ten cumber fundowali chopom muzykantów, gorzoła, piwo jakieś ich jodło, ale to mi się naisto nie zdo, iżby tak mogło prawdą być. Jo znom poznanioku, bo same przeca wiecie, jak to z tymi szporobliwymi, chamliwymi poznaniokoma jest. Kiej teroski był u nas i we Polsce ten spis powszechny, to jak chcieli porachować poznanioków, stykło ciepnąć na placu, na starym rynku, ceski. Wszystkie poznanioki ciepli się, co by go checić, a i że żaden z nich nie był tak gibki, było aże za tyle czasu, co by ich genau porachować. Już rozprawiam o tych poznaniokach i o tych ci królach przy tłustym czwartku, to mi się wspomniało, co oni mają zaś inszy zwyk. My mamy kreple, a oni mają zwyk świętego Morcina. Kieci to nie kreple, a insze, takie ino jej rożki bez sołki dzień czkają. Są jak te rożki morcińskie jod i nic nie mogę powiedzieć. Dobre, szmekne byli. Ale to już jest blank, nie mój cyrkus i nie moje afy. Nerwowo jak się we łoński wtorek skuli tych łoszkliwych walentynków. I to już nie pierwszy raz. Wszystko porada spokopić, choć a te rożki to już
jest blank przełonacony. Ten iptowaty zwyk wziąć się od wysyłaniu szkartek, no lepiej nieposzriftowanych do byle jakiego synka, albo cudzej dzioły. I to można i by było gryfne. Te rozki zajmożoki się blank coś innego bajslują. Żyk na to tak jest od starego pirby. Dajcie pozór. Ludzie, które są takie stare jak ja, którym pizło już bez 60 lat, nie mieli tyle gracek, tyle roztomajtej uciechy, co modzioki te roski. Dla nas, no, można ino dla niewtory, to była uciecha, kiedy się łapło jakoś nowo książka, jakiś heft ze geschichtami, albo coś takiego. Bocza, co to u nas na Krzyżowej była lodownia od Frąckowiaka. Lodownia. Tam szło u niego erbnąć zapora złocioków, hasie szło i byle co. I po jakiemu ją o tym godano, każda niedziela po kościele mamulka dawała mnie i bracikowi pora złocioków i szliśmy do tego Frąckowiaka. Zochciwne lajsli się za 2, lebo 3 złocioki lodów, jedna kulka to złociok, a ją zawdy wlazował tam i kukał na fachy, jeśli są jakieś ich nowe książki. Jak dzisiaj wspominam, to te książki byli po 2 złote i 40 ceskich we wercie i za te pieniądze szło dostać wszystko. Od faraona, krzyżaków do 3 muszkieterów. Wszystkie byli wydrukowane na takim cajtungowym papierze, nieobeżnięte, tak jak się ci, genau tak jak ci ze maszyny wyfukli. No ale byli. I nie skorzy doma, kiedy już mamulka gnali do spania, człowiek brał zesia taschenlampa i pod pierzyną czytał, a że mu się siepia same zawarli. Zetrwało to tak na istok pora gryfnych lot. Dla niejednego była to srogachno przygoda. Szło się wystawić, foszczelować, co ty siedziało z dzieckoma kapitana Granta, co wynokwiał Tomek Sawyer i jego kamrat Huck, albo co napochali chłopcy ze książki Królewicz i Żebra. I otyż nie ino jedna noczek przebumlował pod pierzyną ze tymi 3 muszkieterami, albo ze hrabią Monte Cristo we jednej gracy, a starą taszlampą we drugiej. I na drugi dzień we szkole człowiek miał ślepia podzelowane kalne, jeszcze nie roz bestuż od rektora na chytą. Ja też nie roz się to przytrefiło bocza, jak kejsik na katejmusie we szkole. Ja w ten czas też, czas był, kiedy katejmus był we szkole. Łapno mnie kapelonek Wala, jakich czytał pod banką przygody dzielnego wojaka Szwejka. Jest derkusia, ale się w ten czas larmo zrobiło, bo musicie wiedzieć, że kapelunki festelnie nie radzi mieli tego cołkiego haszka, kiedy pieronem łożkliwie opisował roztomajtych feldkulatów jeszcze za pierwszej wojny. No ale ty stary Frąckowiok, a najlepszy jego cera, staropanna, starojąkwera, staro tako kamela skaleli nom szpikolom i takie buchy, takie książki jak Nana, Emila Zole, kierę się czytało pod pierzyną bez zważowania na starcynne i mamulkowe hopcy gracie trzymać na pierzynie, a nie pod. Kiedy się synek naczytał tych wszystkich głupot, to się szło za jakąś frelą, mieli my tako głupio berbla, kiero zapora bombonów szła, kaj się ją pytało, do zegródków albo na szachta i tam próbowało się to wszystko na dziołszkach, oby we tej śpiewce Laskowika, jak to się robi. Te roski modzioki też wlazują pod pierzynę albo sztepdeka, ale ze mobilniokiem w graca. I bajslują, posywają belekajte jej SMS-y i nie potrza do tego taszlampy, bo one same roztomajcie blindują. A nie skorzy ojce się dziwują, po jakiemu muszą za te mobilnioki te labulić. I najgorsze jest to te roski, i że modzioki blank już skryflać do porządku nie poradzą pisać. I no, śmigają awki roztomajte bez te werkzeugi. I blank ci nie są to wicne listy, które bajtle szrajbują ze ferii. Kochane pieniądze, przyswejcie mi rodzice! Bo kaj i kiedy te dziecka mają się naumieć pisania listeczków, kiedy i we jej szuli nie poradzą tym palcyskom dać spokój i no szkiertają tymi kneflikoma. Chociaż moto też można i dla bajtli dobro zajta. Nie muszą się sztrekować, kaj signać wieże, co by podejrzyć dziołszki. Styknie, co tym mobilniokiem knipsą co ci pod kieckami i tela, nie? Godają też łoszkliwce, że wnet będą bajslować sport szpile. Takie zawody, kaj będzie szło zrobić majstra we szkryflaniu gupat bez telefonu. A są też i bezmać takie wyturnowane, które bali i we kicholu dubają kciukiem, a nie srogim palcem, bo im uciągnął się ten kciuk taki długi od tych SMS-ów. No i co by, oby tak sportu coraz mniej u tych dziecek. Można przyjść sam tutaj i tak, jak to we jednym wicu było. A cóżeś to się we graca zrobił i że możą w gipsie? A wiesz, to wszystko bez turnowania sportu. Sportu, padosz? Ty taki spaśny, fetowny, to ty tyż jakiś sport uprawiasz? A no wiesz, to z kuli szachów.
Co pan do skuli szachu, może gracam, a od kiedy ty w szachy go? Przeda do tego trzeba mieć dziebko oleju we palicy. Nie jogrom w szachy ino tatulek. I mu laufer ślecio na diliny. Ecik nie poradza tego no ojcowi śleciał laufer na zol, jo się na nim kiołznął, prasknął, obydługi i złomał się graca. A kiedy my już byli przy tym nynaniu ze książką, albo i bez niej, to mi się sam teraz wspomnieli gryfne słowecki jednego mądroka. Wiecie, bezsenność skraca sen, ale niekoniecznie wydłuża życie, chociaż czasem czyni je ciekawsze. Bo chociaż ojce funną dzieckom jakiegoś Harry Pottera, to tak by tak, no i przodzi te łochentole pójdą do kina, nieźli by te cegły przeczytali. No ale o tłustym czworku rodojek, a dzisiaj trefio ostatnio sobota zapustów. Znaczy się jak to stare Poloki go dali, mięso pustów, kiedy idą ku ostatkom, do popielcowej szczory, do pochówku harynka, do tego śledzia. Ostatnio ci taką noc, to idzie cołko przebumlować. No ale, jak ktoś powiedział, jest to już dzisiaj ta ostatnia sobota. Za młodzioka to my się najbardziej sztyglowali, sztafirowali na ta ostatnia sobota, co by nie skorzy, bez sołki post mieć już ugodano jakoś i frela, kiero hilfowała Karlusa, iżby mu się przy tym doczkaniu na święta i na lony pędziałek nie mierzło, bo przeca zauwidzą żaden kapelunek nie uwachował, eśli Karlus majtnął coś ich ze dziołchom, eśli nie. A jakiej tak się kapnął, to się we słuchatelnicy go dało, co to je umortwianie się, żadne tam obiecanki, macanki, a głupiemu, no wiecie to, żadne ci tam zbereźieństwo, żadne tam te, co wy wiecie, a ja genau rozumia. No i co wie, znaczy się Karlusz Show. Harry sztyj, pink synej, szuły w szpic, w kapzie nic, nie? Jak godał mój ujek Bonuś. I wiecie, żadnemu tam nie trzeba było tych amerykańskich walentynków. Stykło pora razy potańcować, gryfnie zagodać, a kej się sekiery wysztyglował, we ancuk z bindrym, lachszu, jak ficywer we Boże ciało, to zawdy mu się coś ich tam przydarzyło. Ja wiem, co teroski, co inszego jest we modzie, ale to byli moje smarkate lata, a te się zawdy najlepszy wspomino, chociaż i tak wiele razy był fal, jak to godał poeta, między nami nic nie było. To ino teroski się zdowo i że każda dziołcha na kiero się kukła, już była moja. No przecież każdy hop to ma we krwi, co by się inszym zowisnym Karlusom poasić. Dzisiejsze Karlusy, fernioki, samotne to przeca ino nie są insze. Tela, co inaczej już się oblykają, farbią się kudły, a dodatli przyflostrują ostomajte ringi, byle co. Tak się ino medykuje, eźli oni dowają festelnie pozór przy kusikowaniu, co by się blank tymi ringami nie zameplać. I dobrze też, i że już we Chorzowie w sztalwerku nie ma, bo nie jednego mógłby ci tam ten magnes do rąbania wilków chycić za te żelazne ringi i to ci by była dopiero festelno ostuda. No, to już ostatnio sobota chnetki będzie forwaj, niskoży niedziela, sobie deczko przyjść dosia i oddychnąć i już zajrychtować się na harynka, na tego śledzia. Kiedy ci już też wszystkie we respekcie mają, bo już sam najstarszejsze Ślązoki go dali i że kej fetowne fet zapusty, to do mogę być też pusty. Albo inaczej, w to zapusty wiela skrzecy, na przednówku już zaś becy. Albo w to jeszcze boczy taki lampus, taki kieliszek, kiedy się kulawku mianował. To był ci lampusik, achlik, blank bez szłapki. Trzeba go było od jednego hopa do drugiego podobać, bo ci go nie szło postawić na tyż, co by się nie obalu. Ku temu szli roztomajte toasty. Maluśki ten kieliszek nie dojdzie do kiszek. Albo kto zesia nosi, ten się nie prosi. Albo też można tak, przy tym śledziu się go dało. Gorzołecka zabijo po lekuśku. Ale no mi się nikaj tam nie uwiją. I ze taki ci do kulawki słypało się na ostatek na żałoba po harynku, od którego napoczynął się już zaś srogi post przed Wielkanocą, po karnawale. Wiecie, te same słowecko karnawał, roztomajcie też tu plikowali. Ja już o tym sam kiedyś głos sprawiał, ale najbardziej mi się zdo, i że to idzie od tego karnewale, co by szło przetłumaczyć na żegnaj mięso. Co mi takie, kiedy wykładałem, że to idzie od polskiego nawału kar, z kuli tego, co trzeba odpokutować wszystkie zapustowe uciechy, balangi i grzychy, kiedy się nam przy tańcowaniu, przy fajrowaniu i nie skorzy kiełsofie, mo coś ich we palicy pod mycką przytrefili.
hopy, a i babeczki też, rzeknijcie mi, eżliście nie mieli łożliwych, kosmatych myśli przy tańcowaniu? Osobliwie kiedyście tańcowali ze cudzą babą albo cudzym hopem? Mieliście, a i nie jednemu nie skorzy się roztomajte cufale przytrewili, prawda? Jeszcze przodzi te, co mieli takiego przyszywanego starzika jak ja, richtowali baniok, dobrego swojskiego piwa, zabrane co mieli ze grudki, lebo pampunia we familii mieli wino. Bo to we tym poście za starego pirwy ludzie mieli dyspensa ino na ten napitek, bo bali i kapelonki nie uważali piwa za alkohol. Umiecie się to wystawić, fosztelować rano na drugi dzień po tym śledziu, słepać się człowiekowi ksiach stodiosku, a tu z rańca trzeba deptać do kościoła, żeby ta palica tym hasem posuć. We głowie się sebelące, taki tyż obie ze starego harboła, a sam we kilszranku na balkonie albo na altance styrcy cołki, baniok, zimnego piwa. Ludzie, niebo w gębie, a zaj po obiedzie, kiedyś jeszcze trefi, co będzie mróz, idzie narychtować podle uminy regli tak. Trzeba 2 jajca potajlować, oddzielić białtko od żółtka, do żółtków dociepnąć cukru, wszystko uklupać na gęsto. Bez tym czos piwo zagrzać. Kastrolik ze żółtkoma urychtować nad parą i cięgiem klotrować, chlupać, aże cukier się blank ospuści. Nie skorzy opaternie, pomaluśku wlewać wrzawe piwo i dalej chlupać, sztamfować, aże cołki nopitek będzie gęściejszy. Wloć do glasków i takie jeszcze ciepłe wysłepać. No to ci dopiero jest medykament na wszystko utropa. Idzie ty zgrzać, ale nie uważy piwo ze cukrem, nelkoma, muskadnusem i cimtem, tam z kurzycą i uczytą łoszkrabiną za apluziny. No ale co ja wam sobie na smacysko robił? Przecież dzisiaj jeszcze cołko noc przed nami, a nie skorzy będziemy się tropić. Ci gdepto kiesik ze śledzia za jego lipstomku domowi. A co byś tak powiedziała na to, Erna, jakbych jo tak dzisiaj te twoje junkwerstwo, te twoje dziewictwo wziął? Pyta się Ecik opaternie. A wiesz, ja się tak medykuję, coś ty się zdziepko, no pora lot, Ecik unieskożył. A te roski za 4 dni we szczoda do Józefki posłuć Hasiem te palice, co byś nich wszystkie głupoty i zbereźne myśli wyfurgli. I tak się te roski medykuja, co to by było na tela, a berą fanzolu, jak we każda sobota, ojgien z pnioku.